Ҫӗнӗ ҫул ачасен чи кӗтнӗ уявӗсенчен пӗри. Анчах, шел пулин те, ҫӗр ҫинче пур ача та ӑна ҫывӑх та юратнӑ ҫыннисемпе кӗтсе илеймест. Ҫемье хӳттине парнелесе усрава илнӗ пепкесене, ҫавӑн пекех ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ачисене тимлӗх ытларах уйӑрас, вӗсене хавхалантарас тӗллевпе республикӑра ыркӑмӑллӑх уявӗсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта иртрӗ. Алла-аллӑн тытӑннӑ ачасем уявӑн тӗп лапамне васкаҫҫӗ. Унта вӗсене «Алиса в стране чудес» юмахӑн тӗп сӑнарӗ кӗтсе илчӗ. Вӑл кролик тусӗпе пӗрле пӗчӗккисене хӑйне евӗрлӗ ҫул ҫӳреве илсе ҫитерчӗ тейӗн. Унта вара пӗтӗмпех ачасем пӗлекен, ӑнланакан тавралӑх хуҫаланать. Хӗл Мучийӗ ватӑ пулсан та вӑл модӑран юлмасть, социаллӑ сетьсемпе усӑ курать, хальхи йышши юрӑ-кӗвве шӑрантарса хусканусем тӑвать. Дружно раз, два, три. Елочка, гори. Прыгаем, девчонки. Ирина Мельчакова уява Кира тата Егор мӑнукӗсемпе килнӗ. Тӑлӑха юлнӑ ачасене вӑл хӑйӗн хӳттине илнӗ, ҫемье ӑшшине парнеленӗ. Питӗ лайӑх, питӗ лайӑх. Ачасем савӑнаҫҫӗ. Современная программа ачасем валли интересно. Нина Ивановӑн мӑшӑрӗ вара хальхи вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать. Ҫак уявра ачасем хӑйсене телейлӗрех туйма пултарнишӗн савӑнать вӑл. Хӗл Мучипе тунӑ сӑн ӳкерчӗксене ҫывӑх вӑхӑтра вара мӑшӑрӗ патне ярса парасшӑн. Ачасене стресран тухма пулӑшать ӗнтӗ. Кӑштах ҫӑмӑллатать, савӑнтарать. Стипендипе хавхалантараҫҫӗ кашни уйӑхрах, вӑхӑтрах парса тӑраҫҫӗ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑн пек йывӑр самантра та ҫавӑн пек пулӑшу пани. Тулли мар мобилизацие лекнӗ ҫемьесене патшалӑх та, правительство та тӗрлӗ енлӗ тӗрев кӳрет. Ыркӑмӑллӑх акцийӗсем йӗркелени те йывӑр вӑхӑтра ҫемьесене хавхалантарма май парать. Ачасем хӑйсем ашшӗсемсӗр вӑхӑтлӑха тӑрса юлнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пур енчен те ҫав ҫемьесене пулӑшса тӑрасшӑн. Ҫак елкӑна чӗнсессӗн те ачасем кӑштах савӑнччӑр. Тӑватӑ елка ирттересшӗн. Пӗрремӗш елки паян кунта центр творчествӑра пулса иртет. Унччен тата тепӗр икӗ елка урамра ирттересшӗн. Чун-чӗре ӑшшине – ачасене. Ҫакна ҫитӗнекен ӑру кашни самантрах туйса тӑрать. Паян тунӑ ырӑлӑх вара пуласлӑхра каялла таврӑнса ҫитетех. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.